بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина де даздар, цунах лаьцна ца дуьйцуш дара вай. Иза дика ду аьллачеран некъ а хӀун некъ хилла, и мегаш дац аьллачара церан далилаш хӀун хилла, цунах лаьцна. Вай пхоьалгӀа йолуш йолу мабхьас тӀе кхечира, таллам бу иза. Иза хӀун ду аьлча, المبحث الخامس في الأسماء التي تطلق على الاحتفال بمولد والأعمال التي تقام فيه. Иза оцу мавлид, оцу дечу хенахь цара цига чу тихкина йолуш йолу цӀераш, мавлид даздар, пайхамар вина де даздар тихкина цӀераш, цу чохь еш йолуш йолу Ӏамалшах лаьцна хьахор ду вай. ХӀара массо а махкахь ду шуна иза. Массо а махкахь а шен-шен кепара ду иза. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина де даздо бохуш, и нах вовшах а бетталуш, и хӀума леладар, иза массо а Ӏарбошийн махкахь, массо а мехкашкахь ду иза. Цундела хӀораммо цуьнан шен-шен цӀераш тихкина. ТӀаккха вайна мовлид бутт олий бевза иза. ТӀаккха цхьайолуш йолчу меттигашкахь ал-мавасим аьлла. Мавсим иза нах вовшах кхеташ, цхьа наггахь бен ца хуьлуш долу доккха праздник ду иза. ХӀунда аьлча шар чохь цхьазза хуьлуш ду иза, цундела иштта цӀе яьккхина цхьаболчохь, цхьаболчохь зарда аьлла, аз-зарда аьлла цӀе яьккхина цуьнан, хӀара Ӏарбошийн махкахь еш. Иза яа хӀума юу дела, цу хенан чохь дуккха яа хӀума юу дела, цуьнах яьккхина ю аьлла цӀе. Иштта цхьайолуш йолу мехкашкахь ал-хьадрату аьлла цӀе яьккхина пайхамар вина де даздар. И бохург ду хьуна аьлча, и мовлид доьшуш болуш болчу наха царна хеташ ду, церан дог теш ду, шаьш и мовлид, и пайхамар вина де, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даздо бохуш цара и болх лелочу хенахь, циге пайхамарийн са догӀу циге бохуш, я авлияийн, шаьш и праздник хӀоттийна хила волуш волу авлия, я пайхамарийн са догӀу циге, шайца цуьнан са хуьлу цига чохь бохуша, болуш болу дог тешам. Иштта вай цӀахь, масала, мовлид доьшуш цу юккъехь а хуьлу, цхьана юккъе кхаьччу хенахь хьалагӀовттуш, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чу вогӀуш ву аьлла ду боху иза, цига хенахь хьалагӀоттар. Иза цхьа а бух болуш хӀума дац иза. ТӀаккха иза цуьнан цӀераш яра, амма цу чохь еш йолуш йолу Ӏамал иза бес-бесара ю. Иза массо а цхьа кепара вац шуна. Мовлид доьшуш болуш болу нах массо а цхьа кепара, цхьана кепара бац уьш. فمنها, оцара еш йолуш йолу Ӏамалшах, موالد يقتصر فيها على ذكر قصة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьаболу нах и пайхамар вина де даздо шаьш олучун, цара элчан дийцар хьахдой, Ӏад Ӏаш берш бу. Пайхамарийн тайпа иза деза хилар, цунна салават дилларца, пайхамарийн, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хила долуш долу сифаташ хьахдарца, цуьнгахь дозанал совбийлар доцуш, доза хедор доцуша, цу хӀуманна тӀехь совцуш берш бу, гӀулув еш боцуша, вовшах а кхетий, тӀаккха ша ваха ховш оцу пайхамар вуьйцуш, пайхамар дахар дуьйцуш, цуьнан хила долуш долу хаза гӀиллакхаш хьахдеш, цуьнан тайпа хьахдеш, шайна юккъехь и болх беш берш бу. И болх дукхахьолехь байташкара, стихаш олу, оцу байташкара хуьлуш ду церан. Цигахь шайн яа хӀума юуш вовшах а кхетий, тӀаккха цигахь зударий, стегарий ийна а боцуша, я шарӀан дуьхьал долуш долу кхидолу хӀуманаш доцуша, цхьаьшта вовшах а кхетий, деш хӀума ду цара иза. وهناك, иза цхьа тайпа ду. وهناك نوع آخر من موالد يقام فيها ما تقدم ذكره مع وجود منكرات ظاهرة أشدها وأخطرها المبالغة في مدح النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха кхин цхьа дакъа а ду, кхин цхьа тоба а ю, и хӀун тоба ю хьуна аьлча, и вай хьахийна долуш долу хӀума а доцуша, кхин а совнах буьйлуш, шариӀатехь мегаш доцуш долу хӀуманаш хуьлуш, царах уггар чӀогӀа кхераме долуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хесталаргахь дозанал совбийлар. И пайхамар вигар АллахӀ меттиг. АллахӀ метте и пайхамар хӀоттор, оцу пайхамаригара, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн хьаштало кхочушъяр цуьнга доӀа деш, и болх лелабар, иза ширке долуш долу хӀума лелош берш бу царах. Иза Бусайри бохуш церан цхьаъ ву, цуьнан цхьа байташ ю. Оцу байташ юкъахь ширк ду Ӏеламчу наха билгалдаьккхина, билггала къегина ширк ду иза, наха леладеш долу оцу пайхамар вина, Ӏалайхиссалату вассалам, де даздечу хенахь цу юкъахь йоьшуш йолу оцу байта юкъахь. ТӀаккха цу и байташах ю: «يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم، إن لم تكن في ميعادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم», бохуша. ХӀай халкъаллахь сийлахь воккхуш, вайн оьшуш яцара аша делахь а, хӀокху юкъахь болуш болу кхерам ма, хӀокху юкъахь долуш долу нийса доцуш долу ма билгалдаккхархьама, кхунна маьӀна ца деш ца долу. ХӀара, хӀай халкъаллахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйцуш вара, хӀай халкъаллахь уггар лераме сийлахь верг. Шен ва ма вац, хӀара байташ яздинчо дина ду иза, хӀара дукха наха йоьшуш лелош вара. Шен ва ма вац халонаш тӀекхоччехь, шега бала кхаьччахь, хало тӀекхаьччахьа, орца деха ларвала хьо воцург стаг ма вац. Яъни, аӀузу биллахӀ муха олу, АллахӀца ларло со. Иза пайхамарца хьоьца ларло со. Сайн хало тӀекхаьччахь, баланаш совбевлчахьа, хьо воцург цхьа а ва ма вац, къематдийнахь ахь суна орцах ваьлла, ахь сан куьг лаьцна со кӀелхьара ца ваккхахь, ма дакъазло хир ю суна. «فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم». ВалӀиязу биллахӀ, хӀара хьан комаьршонах, пайхамаре иштта дуьйцуш, цунна стих ю хӀара. Хьан комаьршонах ду-кх дуьне а, эхарт латтар. Хьан комаьршонах ду-кх дуьне а, эхарт латтар а, «ومن علومك علم اللوح والقلم». Хьан Ӏилманах ду-кх къайлаха долуш долу хӀума а хаьа хьуна, Лавхьул-Махьфуз чохь долуш долу Ӏилма довзар ду-кх хьан Ӏилманах бохуша. Иштта байташ ю. نسأل الله العافية والسلام. АллахӀига доьху вай, вай лардар ширках. فهذا الشعر الذي يردد في تلك الموالد وما شابه هو أعظم المنكرات الواقعة فيها. ТӀаккха хӀара санна йолуш йолу байташ а, хӀара тайпанаш а, уьш а уггар доккха долуш долу мункар, уггар чӀогӀа АллахӀ реза воцуш долуш долу хӀума ду иза. ХӀунда аьлча, لما فيه من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم من دون الله. Цуьнгахь АллахӀига доцуш, пайхамарига доӀа дар ду цуьнгахь. ТӀаккха и пайхамарина дуьне а, эхарт а болх пайхамаригахь бу бахар ду цуьнгахь, «فإن من جودك الدنيا وضرتها» бохуш дерг. ТӀаккха оцу байташкахь ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къайлаха долуш долу хӀума хууш ву бохуш, хьатта Лавхьул-Махьфуз чохь дерг цхьаьна хаьа бохуш, АллахӀо цхьанне дена хаийтина доцуш долу, шена бен хууш доцуш долу хӀума, иза АллахӀ дарже ваьккхина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и болх лелабеш, и тайпа долуш долу хӀума, ширке долуш долу хӀума, иза цхьа а шеко йоцуш хьарам ду иза. ТӀаккха и хилла а ца Ӏаш, хӀара шолгӀа йолуш йолу тоба, вай дуьххьара хьахийна тоба, цара и болх ца лелабора, цара чрезмерность ца йора, цара дозанаш ца хедора, амма хӀара шолгӀа йолу тоба, иза пайхамарига, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀех сов чрезмерность еш, и пайхамаре доцуш долу дарже, иза АллахӀ дарже хьалавоккхуш йолуш йолу тоба ю иза. ТӀаккха оцу шолгӀа тобанна кхин а АллахӀ реза воцуш долу мункаратех ду хьуна оцу тобанна царний, Ӏелимчу нехан шеко йоцуш шегахьа, хьарам хилар тӀехьа, كاختلاط الرجال بالنساء, зударий, боьрша нах цхьаьна дӀаӀийна, مع استعمال آلات اللهو المحرم من الطبول والمعازف, хьарам долуш долу зударий, стегарий цхьаьна вовшах а кхетта, цхьаьна чохь Ӏар, тӀаккха мегаш йоцуш йолу, тӀаккха вота еттар далахь а, музыкальный инструменташ лелаяр далахь, хелхабийларш далахь, и тайпа долуш долу хӀуманаш шегахьа хуьлуш дерг ду хьуна иза. Иза тахана вайна хаьа-кх, хийла нах а хьо дӀахьаьжча, цкъа а суннатаца, бусулба динаца цхьа а бала боцуш болу, цхьа оьзда боцучу нахана юккъахьа цӀармат бевлла лелаш болу зударий цхьаьна, хӀара мовлид бутт дӀабалале сиха цхьа мовлид ца ешийтахь, чу а кхайкхина, цхьа ши стаг кхайкхина а бохуша. СубхьаналлахӀ, ламаз деш яц и зуда, зуда ялахь, стаг валахь, бусулба дино бохуш долу цхьа хӀума деш яц, цхьа суннат лардеш яц иза, мовлид ешийта лууш ю иза. Иза тӀаккха пайхамар везар ду, тӀаккха пайхамарийн лерам бар ду иза, дац, валлахӀи. Цо наха а дина иза, аса а дан деза цхьаъ ду моьтту цунна иза. Цо лелош дерг цхьа а цунна хилла пайда бац цунах, хӀунда аьлча ламаз деш ца хилча, пайхамар суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелош ца хилча, цо деш долу кхидӀа, цо хӀора рожехь а кхойкхуш, и нах уьш дешийча, цунах хилла пайда бац цхьанне кепара. ТӀаккха: وبذلك نعلم أن أصحاب النوع الأول من الموالد ممن ليس لديهم في احتفالاتهم أي من الشركيات أو المحرمات. يتفقون مع غيرهم من أهل العلم على أن الاحتفال الذي تصحبه تلك المنكرات يعد من أعظم الباطل الذي لا يترددون في إنكاره. Цундела, тӀаккха Ӏабдул-Ӏазиз Ӏанкъарис боху, и первый хьахийна хилла йолуш йолу тоба ю, иза пайхамаригахь чрезмерность тера доцуш, просто вовшах а кхетий, цуьнан сира тоьшаш хуьлуш хилла болуш болу. И нах, церан барт хилла хьуна боху, и мовлид деша мегаш бац бохучаьрга, хӀаьта шаьш и болх беш бу иза. Цара, церан барт хилла хьуна, нагахь санна и ширке долуш долу хӀуманаш, и зударий, стегарий цхьаьна Ӏийна йолуш йолу меттиг иза ялахь, и харц долуш долу хӀуманаш цигахь далахь, иза мегаш ца хилар, цунна инкарло ян езаш хилар тӀехь церан шеко яц. Цундела цара шаьш цу хӀуманах цӀена ду бохуш, дуккха а шайн жайнашкахь хӀуманаш яздина цара. ТӀаккха шайн дӀацӀанлуш шаьш цу нахах дац шуна, шаьш цу наха царна цхьаьна ма тоха, уьш тхох цӀена бу бохуш, оцу и мовлид йоьшуш хилла болуш болчу наха и тайпа болуш болу, ширке долуш долу хӀуманаш цу юкъахь дуьйцуш, зударш, стегарий дӀа а Ӏийна, тӀаккха музыкальный инструменташ, вотанаш, тӀаккха дутканаш использовать и болх лелош берш, уьш тхо цхьаъ дац бохуш, къамел дина цара. ТӀаккха المبحث السادس, ялхолгӀа болу таллам, في عرض أدلة من منعوا إقامة الاحتفال بالمولد. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина долуш долу де даздан ца магийначеран долуш долу далилаш. المانعون لإقامة الاحتفال بمولد فرقوا بين نوعين من الموالد. И пайхамар вина де даздан мегар дац бохуш болчара къастам бина иза оцу шина кепа, оцу шина тобанна юккъахь. Дуьххьара йолу тоба, الموالد التي أظهر أهلها في احتفالهم الشرك الصريح أو المنكر القبيح الذي وصل إلى حدود. ТӀаккха и пайхамар вина де даздо шаьш бохуш болу нах, и де цу дийнахь билгал хила долуш долу ширкаш гучудохуш, АллахӀ реза воцуш долу хӀуманаш гучудохуш хила болуш берш, уьш ша пайхамарна вон деш бу уьш. Уьш ша пайхамарна кхоччуш вон деш бу уьш, шаьш ша гучудоккхуш долу ширкаца, шаьш лелош долуш долу хӀуманца, шаьш ала а олуш, шаьш пайхамар дукха везаш, пайхамар лерам беш ша ду шаьш бохуш. وهذا والعياذ بالله عين الإساءة إلى رسول الكريم صلوات الله وسلامه عليه. ХӀара билггала, АллахӀ Дала лардойла, билггал долуш долу элчанна зедарх ду иза. Элчанна зедар ду иза, и муха хир дацара зедар, فإنه ما كان شيء أبغض إليه من الشرك. Оцу элчанна, оцу ширканна а чӀогӀа ца дезаш хӀума хилла а ма дац. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, فكيف يكون هذا الشرك القبيح طريقا يتوصل به إلى إكرام رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха и ширке болуш болу некъ муха хир бу, и боьха болуш болу, ширке болуш болу некъ муха хир бу, пайхамаре лерам бо ас бохуш болу, цу некъе вуьгуш болу некъ иза хилойла дац. وقل مثل ذلك في الرقص المحتفلين. Иза ала йиш йолуш ду хьуна, и шаьш и даздо бохуш, хелхарш деш болуш болчу нахега, зударий, стегарий дӀа а Ӏийна лелаш болчаьрга, тӀаккха и ирча долуш долу, боьха долуш долу, мункар долуш долу хӀуманаш оьгуш болуш болчу нахега. ثم يزعمون بعد كل هذا أنهم إنما يريدون بصنيعهم هذا إكرام رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа шаьш и хӀуманаш леладинчул тӀаьхьа шаьш харцонца чӀагӀонаш еш, харцонца шаьш къамел деш, шаьш лууш ма дац хӀокху шайн балхаца, шаьш лууш ма дац хӀокху шайн балхаца иза пайхамаре лерам бар бен. فيا لله العجب. Ва я АллахӀ, ма тамашийна хьал ду-кх церан боху, ма тамашийна хьал ду-кх церан. هل يكرم رسول الله صلى الله عليه وسلم بفعل القبائح والموبقات والشرك الصريح؟ Элчан лерам муха бо, билгал долуш долу, дакъаза воккхуш долу хӀуманаш леладеш, билгал долуш долу ширкаш леладеш, пайхамаре лерам муха бо, الذي بعث لهدمه وتطهير الأمة من رجسه. И элча ма ву иза, оцу лекха сийлахь волуш волчу АллахӀо и ширк дӀадаккха, оцу ширк йолуш йолу и боьхалла оцу умматах дӀаяккха ваийтина хила волуш волу. هنا قال المانعون لإقامة الموالد: نحن لا يخفى علينا أن المقيمين لمولد ليسوا سواء. ТӀаккха и мовлид еша мегар дац бохуш болчара аьлла: тхуна къайлаха дац шуна, боху цара, тхуна къайлаха дац шуна и мовлид дӀахӀоттош, и пайхамар вина де даздо бохуш болуш болу нах а, уьш а тхуна гергахь шаберш цхьабосса бац шуна уьш. Тхо цхьа бӀаьрзе массо а цхьаьна хоржуш боьхкуш бац шуна, аьлла цара. Оха къастам беш бу шуна ширк деш болуш болчу охӀлан юккъахь а, тӀаккха ширк деш боцуш болчу охӀлан юккъахь а. ТӀаккха просто юккъе а даьккхина, и лелош дерг а, иза бидӀат ду боху цо. ТӀаккха делахь а, и бидӀат дина цхьа ширке долуш долу хӀумаш цу юккъе леладара, иза кхин а доккха долуш долу хӀума ду. Цундела цу нахана юккъахь къастам бина ахӀлу сунна вал жамаӀаса мовлид ешаргахь долуш долчу нахана юккъахь а, тӀаккха шаберш а цхьаьна хоржуш боьхкуш бац, тӀаккха цхьаболчеран болх кӀеззиг хир бу, къа хиларг цхьаболчерниг боккха хир бу, тӀаккха ширке вуьгуш берг ширке хир бу. Цундела цу юккъахь къастам бина оха боху цо. ТӀаккха: «وسنعرض الآن أدلة المانعين لإقامة الاحتفال بمولد مع مراعاة الإيجاز قدر ما نستطيع بحول الله». ХӀинца оха далилаш дахкор ду хьуна, и мовлид да, пайхамар вина, Ӏалайхиссалату вассалам, де даздо бохуш, и болх лелош болу, и болх лело мегаш бац аьлла хила болуш болчу нехан далилаш дахкоша, ницкъ кхочучу кепара доцца хьахо хьовша, АллахӀа ницкъаца, АллахӀа пурбанца. قال المانعون, и ца магош болчара. И ца магош болчара боху: «الدليل الأول على منع الاحتفال بالمولد», дуьххьара долуш долу далил, и мовлид да мегаш ца хиларна, иза хӀун ду аьлча: «أن التقرب إلى الله بأي قربة وعبادة يجب أن يكون وفق ما شرع الله تعالى». Муьлхха а долуш долу хӀума, АллахӀан герга воцуш долуш долу хӀума, Ӏибадат далахь, АллахӀан герга хуьлуш долу муьлхха а долуш долу хӀума, иза ваджиб ду хьуна шариӀатехь, АллахӀ Дала де хӀара хӀума аьлла билгалдаьккхина хилар. «وإحداث الاحتفال بمولد النبوي قربة». ТӀаккха элчанна лерам бар, элчанна и вина де даздар иза Ӏибадат ду, АллахӀан герга воцуш хӀума ду иза. «يتقرب بها أصحابها دون أن يكون لديهم دليل واحد من كتاب الله أو سنة نبيه صلى الله عليه وسلم». И мовлид лелош болуш болчу наха шаьш цу хӀуманца дика Ӏамал еш бу, шаьш цу хӀуманца АллахӀан герга болуш бу бохуша цара иза деш ду, шайгахьа цхьа а Къуръан чуьра а, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатера а цхьа а далил доцуш, я дика хила болуш болу, дӀабахана хила болуш болу салафаша, церан Ӏамалха иза даа доцуш. ТӀаккха: «وما كان بهذه المثابة فلا ينبغي التردد في حكم بأنه ابتداع لا يجوز لأمة أن تعمله». ТӀаккха оцу кепара ша болх болуш долу хӀума там болуш дац хьуна шегахь шеко хила. И хӀума мегаш ца хилар, иза керла юккъа динехь дукъадаьккхина бидӀат иза хилар, хӀокху умматана оцу хӀуманца Ӏамал ян мегаш ца хилар. То есть Къуръан чуьра я суннатера салафаший дӀабахана хила болуш болу церан, цара йина йолуш йолу Ӏамал, церан ижмаӀ хилла, церан барт хилла, цхьа хӀума дацахьа, и тайпа долуш долу хӀума иза бидӀат ду хьуна иза, юкъадаьккхина хӀума ду хьуна иза. ТӀаккха муьлхха а долуш долу хӀума пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀоттаделла долуш долу хӀума, оцу пайхамаре хьакъах хӀоттаделла долуш долу хӀума, иза хила дезаш ду шариӀатца догӀуш долчу агӀор. ШариӀато билгал а дина хила дезаш ду иза. وهنا قال المانعون, кхузахьа аьлла хьуна иза мегаш дац бохучара: «قد علم من هدي النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يرد على الواحد من أصحابه العمل الذي أراد به رعاية حق المصطفى إذا كان ذلك على غير هديه صلى الله عليه وسلم». Вайна хаьа-кх пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьакъехь долуш долу хӀума, шен лерам баргахь долуш долу хӀума, и хӀума дан гӀерташ волуш волу стагана цо магадина дац хьуна иза, и нагахь санна и хӀума шариӀатаца догӀуш хила дацахь. Масалан, МуӀаз ибн Джабал, тӀаккха Шаме вахана, цигара хьавеанчу хенахь, оцу Шамехь оцу насараша, шайн хьалхабевлла болуш болчу нахана шайн, тӀехӀиттийна болуш болчу нахана шайн, оцу сийлахь шаьш лоруш болуш болчу нахана сужуд деш хилла цара. И сужуд да маршалла хоттуша, салам далар санна, хьал маршалла хоттуш долу сужуд ду иза, Ӏибадатан сужуд дац иза. فلما قدم المدينة قال: يا رسول الله، رأيت النصارى, хӀай Делан элча, элира цо, МуӀазо, хьа ма веанехь ша Мадинате, хьа ма веанехь Шамера. ХӀай Делан элча, элира цо, и насараш гина-кх шена, шайн оцу нахана, оцу шайн нахана, хьалхабевллачарна царна сужуд деш гина шена. ТӀаккха иштта шен дегӀо шена а иштта марздина хьехха-кх иза, хьо тӀех хьакъ хилара, сужуд дан хьайн лерам баргахь тӀех хьакъ долуш вара-кх хьо аьллачу хенахь, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها». Ша цхьана стагига, цхьана адаман сужуд де аьлла омру деш валахьара, зудчига, шен хӀусамнанна, яъни хӀусамнанна шен цӀийндена сужуд де аьлла омру дийр дара ша аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хӀара хьадис Ӏеламчу наха и бахьана, хӀинца МуӀаза дина хила долуш долу иза гӀийла ду аьлла, делахь а и сужуд цигахь лууш дерг Ӏибадатан сужуд дац иза. И сужуд Юсуф-пайхамарийн, оцуьнан дас-нанас, оцуьнан вежарша дина хила долуш долу сужуд санна, Адам-пайхамарийн малайкашка Дала дайтина хила долуш долу сужуд санна, хьалха дӀадахана умматашкахь мегаш хила ду и сужуд дара стагана лерам беш, Ӏибадат сужуд дац иза. Цу юккъахь Ӏеламчу наха къастам бина дуккха къамел ду, иза вай хьалха дийцина. Цундела кхузахь пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьхна, ша сужуд, и лерам беш долу адаман сужуд дан йиш елахьара, оцу зудчига шен цӀийндена дойтур дара ша сужуд, хӀунда аьлча оцу цӀийнден хьакъ доккха хилар гойтуш ду цо иза. Амма вай шариӀатехь магийна дац иза цхьанне кепара а сужуд дан, лерамана а, Ӏибадатан муххале а, АллахӀ воцчунна. ТӀаккха и меттехь го вайна пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, иза магадина ца хилар. ТӀаккха шариӀатца и догӀуш ца хилча, элчано шен лерам ца байтина-кх цу хӀуманца, динаца мегаш доцу дела. Иштта кхин а сахьабаша пурба даьхна хилла элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна лерам сужуд дайтар. Иза цуьнан лерам беш, цуьнан хьакъ лардеш, и пайхамаран хьакъ доккха хилар тӀехь, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, царна бахьана далийна, адамо адаман сужуд деш дац шуна аьлла, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна дац иза. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم زجر بعض أصحابه عما هو دون هذا. Мелхо а вай элчано кхин а лахара долуш долу, кхин а кӀеззиг долуш долу хӀуманна тӀехь а цхьаьна шен сахьабаш мага ма ца дина. Масалан, فلما قال له رجل, цуьнга, элчанга цхьана къонахчо аьллачу хенахь: «يا رسول الله، ما شاء الله وشئت». ХӀай Делан элча, хьуна а, АллахӀна а лаахь дийр ду ша аьллачу хенахь, «جعلت لله ندا», аьлла-кх цо. Хьо со АллахӀца со декъашхо веш ма вац хьо аьлла, «قل ما شاء الله وحده», АллахӀна лаахь дийр ду аьллехь аьлла. СубхьаналлахӀ, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна а, АллахӀна а лаахь дийр ду хьуна алар магадина ца хилча, реза хир варий пайхамара, дуьне, эхарт хьан бахьанехь лаьтташ долуш долу, Лавхьул-Махьфуз чохь хууш волуш волу элча ву-кх хьо бохуша, шена къамелаш дича пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха реза хир вара иза? Тахана болуш болчу наха лелош долуш долу хӀуманаш, и пайхамара АллахӀ метте иза вогӀуш хилча, муха реза хир вара иза цу хӀуманна? Иштта кхин а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана къонахчо аьллачу хенахь: «Хьо тхан эла ву, тхан элан кӀант ву хьо, хьо тхан диканиг ву, тхан дикачун кӀант ву хьо», бохуша, и къамел динчу хенахь пайхамаро хӀун аьлла цуьнга? «ХӀай нах, — аьлла цо, — АллахӀах кхералаш, шаьш шайтӀаниг Ӏеха ма дайталаш», — аьлла цо. «АллахӀах кхералаш, шайтӀанга шаьш Ӏеха ма дайталаш, أنا محمد بن عبد الله، عبد الله ورسوله. Ша Мухьаммад ву шуна, ӀабдуллахӀ кӀант, оцу АллахӀан лай ву шуна ша, оцу АллахӀан элча а ву шуна ша. والله ما أحب أن ترفعوني فوق منزلتي التي أنزلني الله عز وجل. ВаллахӀи, со дезаш ма вац шуна, АллахӀ Дала суна хӀоттийна йолуш йолчу меттигал аша со лакхаваккхар со дезаш ма вац шуна». Кхечу хьадисехь деана, ша хеставеш, ша дукха лакха хьала ма ваккхалаш, оцу насараша Ӏийса, Марем кӀант Ӏийса ма ваккхаре, ша хеставеш, шен дозанал сов ма дийлалаш баьхна пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وهل أراد معاذ وغيره من الصحابة رضي الله عنهم بما اقترحه من السجود؟ ТӀаккха хӀун аьлла хета вайна, МуӀазо, кхин болуш болу сахьабаш и сужуд дан лаар, элчан лерам бан лаар, и цара юкъадаьккхина хила долуш долу, и царна лууш хила долуш долу хӀума, и хӀума дарий царна пайхамар дукха везар бен? ТӀаккха пайхамаре лерам бар бен дарий иза? ТӀаккха делахь пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, царна цхьанненна а ца магадира иза, لأن مسألة حقوق النبي على أمته تؤخذ من أدلته فحسب. ХӀунда аьлча пайхамаре лерам бар, оцу пайхамаре сий дар бохуш долу хӀума окху умматехьа далилангара хьаоьцуш ду, كما هو شأن غيره من المسائل العبادية التي لا بد فيها من الدليل. Кхин долуш долу, шариӀатехь долуш долу масъалаташ санна, и масъалатта а вайна цунна далил деза. والاحتفال بالمولد مما لم يقم عليه دليل. ТӀаккха пайхамар вина де даздар иза цхьа а шегахь далил доцуш долу хӀума ду. ولهذا لم يعرف في الأمة في عصر الصحابة والتابعين. Цундела сахьабашийн замангахь, табиӀинашийн замангахь, بل إنما عرف في وقت دبت فيه الغربة. Я, и маца юкъадаьлла хьуна аьлча, нах, бусулба нах цхьа тамашийна хеташ, чуждий хетачу хенан чохь, вай хьалха ма-дийццара, وعلى يد العبيديين الباطنيين, Ӏубайдиюн шиитский хилла йолуш йолу пачхьалкх, цу наха юкъадаьккхина ду иза. وما كان بهذه المثابة فكيف يجرؤ مسلم على فعله. ТӀаккха цу кепара хилла долуш долу хӀума и дар тӀехь бусулба стаг муха майра вер ву? ولئن صحح أحد هذا الاحتفال وادعى أنه أمر مشروع وهو بالحال الذي ذكرنا، فإن بإمكان أي أحد أن يخترع بهذه الطريقة ما شاء الله من البدعة. ТӀаккха иза нагахь санна и пайхамар вина де даздар иза бух болуш ду, цуьнан далил ду, иза дика болх бу бохуша, и хӀума юкъадаккхуш, и хӀума магош стаг валахь, тӀаккха-м цуьнах терра муьлхха а долуш долу хӀума шариӀатехьа, любой хӀума, любой бидӀат юкъе а даьккхина, хӀара а ду и дан йиш йолуша, хӀара а ду динехь бохуша, тӀаккха пайхамар дукха везаш ма ву со, пайхамаран хьакъ кхочушдеш ма ву со бохуша, шена луъург дан йиш йолуш ма хуьлу стаг боху цо. فعند ذلك لن تميز الأمة بين حقوق المنصوصة شرعا وحقوقه المبتدعة فيلتبس الحق بالباطل. ТӀаккха хӀокху умматехьа нийса долуш долу, шариӀатаца долуш долу хӀума хьа а ца къасталуш, керла юкъадаьккхина долуш долу хӀума муха ду а ца къасталуша, бакъо харцонах дӀа Ӏуьйр ма яра боху цо. Бакъо харцонах дӀа Ӏуьйр ма яра. Кху, хӀокхахь дуьтур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.